Ытыктабыллаах 18 нүөмэрдээх Томмоттооҕу быыбардыыр уокурук быыбардааччылара 14-үс түһүмэҕи саҕалыыбыт. Олохтоох бэйэни салайыныы. Ааспыт сиргэ мин Нөөрүктээйи нэһилиэгэр холобурдаан эһиэхэ эмиэ быһаара сылдьыбытым. Билигин олох эттээн-сииннээн эһиэхэ этэ сатыыбын. Хатыаҕым. Ол хайдах буоларый диэҥҥэ буоллаҕына, билигин сокуоннары уларытыы биһиннибитигэр турар, 131-иһи уларытаары сылдьаллар публичнай былааска ситимниилэрин быһыытынан. Онон биһи бэлэмнэниэхтээхпит уонна урут практика баар бу Нөөрүктээйигэ. Туох баар көҥүм барытын жилищно-коммунальнайы, тыа хаһаайыстыбатын харчытын, учууталлар холобур пособиеларын, хамнаһы киллэрэн туран боломуочуйаны нэһилиэккэ биэриини биһиги оҥорбуппут. Мэҥэ Хаҥалас Нөрүктээйитэ. Ону депутаттыы сылдьан мин ити боппуруоска референдуму көҕүлээн олохтоох телевидение эппит этиилэрим баар буолуохтаахтар Нөрүктээйигэ. Улуус салалтата утарбытын үрдүнэн республика салалтата Чуолаан, урукку президент Михаил Ефимович Николаев референдумҥа боппуруос быһаарыллыбытын кэннэ биир сыл устата бюджеты биэрбэтэҕин үрдүнэн Вячеслав Анатольевич Штыров президент буолаат, сокуону кэһии суох буоллаҕына бюджеты барытын биэрин диэн итинниккэ биһиги көһө сылдьыбыппыт. Уонна бары нэһилиэктэргэ барыларыгар ити холобур олоххо киирэр кыахтаах. Холобур бу 18 нүөмэрдээх быыбардыыр уокурукка киирэллэр Майа, Хара, Лаамтуга, Хаатылыма, Ороссолуода, Хачыгаат, Бастакы Дьөппөн, Иккис Дьөппөн киирэллэр уонна Алдан оройуонугар бу Томмоттооҕу уокуруга Хатыыстыыр, Кутана, Томмот бэйэтэ даҕаны эһиги сөбүлүүр буоллаххытына, эһиги ылынар буоллаххытына боломуочуйаны кэҥэтиигэ мин депутат быһыытынан күүскэ эһигини кытта үлэлэһиэм диибин. Тоҕо диэтэххинэ мин урут ити дьыаланан бэйэм көҕүлээн дьарыктаммыт дьарыгым, үлэлээбит үлэм ити кыаллар кыахтаах. Ону тугунан мэктиэлиин диэтэххэ, Россия сокуона көҥүллүүр. Өрөспүүбүлүкэ бэйэтэ туруннаҕына ити кыаллар. Уонна 2000 сыллаахха нэһилиэк референдумнаан, билигин референдума да суох өрөспүүбүлүкэ салалтата сөбүлэстэҕинэ боломуочуйаны кэҥэтиигэ биһи үлэлиир кыахтаахпыт. Онон быыбардааччыларга этэбин, бу быыбарга куолас эрэ хомуйаары этэр буолбатахпыт, ити дьыала кыаллар уонна боломуочуйаны биһи күүскэ ыллахпытына, миэстэтигэр халайыныы баар буоллаҕына биһи бу үлэни кыайа тутуохтаахпыт уонна нэһилиэктэр чөл олороллоругар, улуустар чөл олороллоругар, туруктаах буолалларыгар ити мэктиэлиэҕэ. Онон администрация боппуруоһун этэбин. Итинник холобур биһиги дьаһал ыллахпытына уонна боломуочуйаны ыллахпытына администрация даҕаны штата холобур кэҥиэтэ. Билигин холобур кырыы кырыымчык олороҕут биир да специалист суох. Холобур тыа хаһаайыстыбатын олорор нэһилиэктэргэ экономист да суох, холобур зоотехник да суох, энергетинэн дьарыктанар дьоннор да суохтар. Ону жилищно-коммунальнай ыллахха специалистар баар буолуохтаахтар буолла. Оннук көрдөрөн баран иһиэхтээхпит. Экономиһа уоҕа экономиканан дьарыктаммакка холобур саба быраҕан үлэлиир буоллахха территорияҕа нэһилиэккэ туох сайдыыта кэлиэҕэй? Онон олохтоох бэйэни салайыныыны бу Россия буолаары турар сокуон уларыйыытын күөйэ республикаҕа Сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэн хайаан даҕаны үлэлиэхтээх уонна сокуон таххарын кэтэһэн, онно холобур көннөрүү, нууччалыы эттэххэ поправка онон-манан биэрэ-биэрэ олоруохтаах. Биһи итини эрдэттэн бэлэмнэниэхтээхпит Саха Республикатыгар.